I love you. Tepuk tangan dulu buat penabuh, nomor penabuh semangat, oh. Yang udah berangkat. Aduh, tepuk tangan. Mulai hebat penabuh. Uling di Mengwi ngajak main 30 menit. Ya, matos-matos né. Tapi sing ngéngkén. Panitia mulai sabar. Panitia ini, hebat konyang panitia. Tepuk tangan dulu buat panitia. Demen tiang ajak panitia niki, oh. Mara tiang neked jedeg dini. Adik, adik perlu neh angka-angka pang tiang-tiang. Mara tiang neked dini, jedeg. Adik, adik pragina nggih. Oh nggih, tiang pragina. Langsung atosné kedong supaya. Cek, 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 jedeg. Mara tiang negak itu. Dek. Lah, sing ada kanti 5 menit, teka langsung kopi. Oh. Konén bakat siap kopiné, bin teka. Téh. Konén siap téh, jaja teka. Mungkin jadi panitia dini mulai cepet, jak demen tiang ayah driki, oh. Pertama kali tiang ayah driki, jak demen tiang. Masa konén ada 5 menit, suba teka bin. Konén ada 5 menit, suba teka bin. Tapi sengkala pasti. Orangnya di duri ada, oh, Mbok, di duri gelasnya kuangan. Coba lihat gelas malu. Ah, ngajak ibu-ibu, eh. Halo, Bu, Bu. Niki sampun sun ngidih demak kok nyapu nasi mana nih. Tentu pasang jangan nih. Ini ada kadang menjawab nih. Tapi pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Cek itu. Izinkan saya memperkenalkan diri dulu. Oh, wasta titiang Bandit. Oh. Yén nak Bali ngéadan pasti ada artiné. Icara tiang bandit. Ban artinya roda, di dalam kehidupan, T terus berputar. Oh, sangkala sing dadi raga merasa tegeh, sing dadi raga merasa éndék. Karena kehidupan selalu berputar, kadang raga beduran, kadang raga betenan. Oh. Dini mula, né madan gumi Peduran, dini mula gumi semangat ngajegang seni. Yén cara jumah tiang, mémén tiang, demen masih ngigel. Ngigel jaman jani to, Rejang Renteng. Wah, paling semangat. Pengumuman di grup Rejang Renteng, muruk Rejang Renteng jam 4, mémén tiang jam 3 buka banjar. Uling jam 3 kanti jam 12 peteng mara mulih. Apa ya kayak di banjar? Mara takonin tiang, nggih, nggih. Apa napa? Kampung apa? Nasi di ke, Pak? Né makan, Pak? Kopiné tunyan apa napa? Mara neked di banjar takonin tiang, adi mémén tiang makelo mulih. Oh, latihan tuh uling jam 4 kanti jam 5. Sisané ngitungang kebaya apa kamu mani? Cuka bana, uling mara bangun kanti ipit kén Rejang Renteng. Kanti yang pasang tiang ban seduk kanti tiang, "Mék, goréng alu tiang pindang," gitu. Mara nyak mémén tiang bangun peceh numen tekel gedéné. Bangun mémén tiang, sambil langun magending ke paon. Uling ka masak apa magending, pokokné magending Rejang Renteng mani kang ayah pang apal di pura. Kéto semangatné mémén tiang. Udah mana? Jemak penggorengané, pulang lengis goréngé, idupang komporé, pulang bé pindangané. Deng, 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 deng. Sepanan mémé tiang mabading, puun bé pindang. Payu tiang meli nasi, ajak tiang timpal meli nasi, tapi sing teka-teka timpal tiang ajak tiang meli nasi. Kija koné lakuna. Mang Cok, Mang. Mai malu, Mang, nasin cangé kén, Mang. Téh cangé lén majuanga. Jaja cang juanga. Nasi cang cing, Mang. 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 Terus. Mang. Cék magamel mai. Magamel. Magamel né. Balik matané. Magamel malu. Gamel. Ah, magamel. Aduh. Anggo né. Anggo. Anggo. Ih. Idang, cang. Coba ci buka, cang, idang. Ih. Péh, liman ci sebel lo. Ih. Lima aja depan. Inggih, Om Swastiastu. Aduh. Ih. Ini ramé nama beliau. Ramé né. Ya, tepet kalangané nak pedungan. Né pedungan. Cinta akan seni. Seni, seni lan budaya. Iya, betul. Wih. Iya. Zaman karpet nak ménak kéné. Apa namanya? Atu. Apa atu? Atu gal. Ya, Mas. Kéné mau mangatur raya. Aduh. Eh, inggih. Tamu anu né. Apa? Artis Indonesia. Apa? Mama Dedeh. Ah, Mama Dedeh. Jamaah. Ah. Tuh. Aduh, aduh. Aturan ayah di tumbén ramé. Ramé, cuma makané ramé tuh pesu gelané luung. Bawa pesu itu lo. Ya, ari gelah tuh ada estetika, ada etika. Engkén tuh. Liu nak mabalih. Liu. Liu nak balih. Ci harus ngelah estetika. Lemek kéné sing taén masuk, Bu. Iya. Sing nawang estetika ada etika. Ci macam-macam, Ci. Cang, di sekolah cang murid paling tua, cang. Dia nilai bahasa Indonesia cang paling tertinggi 100, cang man. Huh, Indonesia 100, cang man. 100. Nilai bahasa 100. Peh. Oh. Berarti hebat ya bahasa. 100 ya, man. Oh. Bahasa Indonesia 20, bahasa Jepang 40, bahasa Inggris 40. Kan 100. Bungut ci 100. Kan? Pak murid belog né adané. Yén kéné unduk muridé sing ngelah cita-cita. Ci macam-macam ci jak cang. Cang tampang cang kéné nak cang ngelah cita-cita. Apa cita-cita ci? Cita-cita cang dadi bingkil. Apa bingkil cita-citané? Eh, dia nyemak ke bingkil. Ada. Ci nu kan meremehkan bingkil. Eh, genista tuh. Ada. Eh, bingkil aja. Cang lah cita-cita dadi dokter. Oh. Ci dadi bingkil. Yén bingkil menin motor palingan 15.000. 15.000. Oh, satu pasien. Oh. Yén cang satu pasien masuntikin 500.000. Oh. Terus? Yén ngabulan bisa lebih saman. Yén ci awai 15.000, dah nyemak ke bengkel. Ada. Ci yastun cang pegawai cang bingkil, pakaian cang daki, tapi penghasilan cang nak bersih. Apa? Cara ci jani. Ci dadi dokter. Ah, cang dadi dokter. Jani ada pasien ngelam, pasien ngelam. Ada seksi segar. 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 Jani ada lemoné. Lemo. Apa bangké? Lemo nak mati, aboné mati, mati. Nama mati né. Ah, apa seksi né? Ah. Ida benci. Hah? Né. Tak kocak. Né. Bengkel. Menci bengkel kan? Yé. Yén cang bengkel, yén ci ngaba motor mati, pasien cang kan motor. Ah. Yén ci ngaba pasien motor, sik cang, utak-utik cing cepok idup, kayak sakti. Heh, saktian bengkel, nah, sakti. Lebih sakti bengkel, lebih sakti. Adan ci lemo. Yé. Masuk temen bolos, kéné, Bo. Cara jujur sebenarnya, Ci. Engkén. Nak med sebenarnya. Med ci masuk, sing dadi med ci masuk. Bo kenyal, jujur cang kenyal masuk. Adi kenyal ci masuk. Di cara gené, bo minggu cang sing masuk-masuk. Adi sing masuk-masuk ci. Koh tincang. Bah, mabelar ci. Di belar. Biar sing ada hobi masuk. Bah, kudiang ci carané, ida ijin jak guruné. Iya, tetap cang bersurat. Tetap cang bersurat. Iya, cang anak nak teladan. Oi, anak teladan. Walaupun cang sing masuk, tetap cang bersurat, tapi ada gedeg cang jak guru tuh. Adi yo. Di cang ngaba surat, dah sing nyak bales-bales jak guruné. Ci ngaba surat ijin, ijin nyak bales jak guruné. Man, ci ngaba surat cinta malah. Oh, gitu. Ah. Oh, sing nyak bales, eh? Sing nyak bales, eh. Pantes santos sancang. Men tuh, Bo. Ada pas cang 2 minggu sing masuk. Sing masuk ci 2 minggu. Oh, alih be cang kén guru mulih. Meh. Alih pas buka cang ngudut di kéné. Di apa dané, di apa dah tuh? Pemeson, eh? Aing. Ya. Di apa dah tuh? Di kan? Di depan pintu, eh? Aing bibdi kan. Pinggir jalan, eh? Sing bibdi kan. Jalan aspal, eh? Sing bibdi kan. Di muka rumah, eh? Sing, man kan. Di gang maksud cang. Cicing. Di gang. Pas ngabas kacang di gang, eh. Ah. Terus, terus tuh. Teko, sepanan buka cang melek mulih. Dok, dok pintu cang, cang sedang pulas, eh. Wah. Udah, cik, kak, cina. Pedih becang. Ah. Kak, adi cang dunun, Kak, eh. Saut kak cang. Tuh guru ci teko ngalih ci, mengkeb nak ci. Adi cang ring kak mengkeb. Men ci ba mengkeb, nak ci né sing masuk, ci mengkeb. Adi ci ngegas. Pernah ba? Iya, ci. Nak ci né sing masuk. Ci patuh belog ceruk kak cang. Adi cang belog orang. Lek-lek né iya né sing masuk, masa guruné udah, bekakné udah mengkeb. Adah, ci sing ngerti, dingang nak munyi cang malu. Ah. Tuh, bo, dekik cang kak cang. Adi cang orang kak mengkeb, kak nak mengkeb. Adi kak orang mengkeb, nak kak orang cang mati. Cicing nyawa. Cucu durhaka cina. Cucu durhaka cina. Mani-mani sing bet ajak tidak mai, mai, mai ben jak nyaman cina. Nyen nyaman cang. Nyaman cina. Sing bareng nyaman sini, mai. Sing bareng. Adi sing bareng? Gelem. Gelem apa? Dini serempet rak di apa namanya? Bungut sini. Dah. Ai, kawin alu nyamané becik. Tabrak tek, truk orang sudah ini. Meplisutan bungut tangan. Ayo deh, pesu deh. Eh, Oleng. Leng. Nah, Leng, Leng. Rame nih, Leng. Leng. Leng, rame, rame, oh, rame, rame, rame. Rame. Aman, Leng, mengamal. Bal, bal. Eh, baju deh. Hah, pakai ini marah ya. Wah. Eh, masuklah, masuklah, masuklah. Emang gue pengen zaman keliling. Geger dong. Dut, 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 dut. Sut, sut. Cek, bagus. Jet. Layah bisa pacang menabung nih. Nggih, suksma. Engken. Engken. Mbok ciuyak. Mula penabuh brengsek kene kene. Ben, ben, ben. Iya. Oyong, oyong lah, oyong lah. Oyong, oyong. Sing dini udang jak bajun sing ngenah to. Oyong, oyong, oyong. Sing aman, aman, aman. Aman. Wih, luar biasa. Oh. Tumben maan ngayah dini. Saja. Saja. Liang artinya ngayah. Liang ngayah, né madan dini di Pedungan. Oh. Pedungan. Banjar Pitik. Pang ida dané uning, perkenalkan diri dumun. Oh, perkenalkan. Perkenalkan, nama titiang I Madé Loleng. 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 Dia lah sempol. Ning lah adan cang apa cia? Adan tiang Loleng. Loleng. Bin Ngurah. Si Ngurah. Bisi Ngurah. Cang lekad di puri. Adi. Puri apa? Puri Raharja. Aduh. Brengsek ini. Wih, klek. Asal ngorang Calonarang cang jak demen. Demen. Demen, engken demen eh. Oh. Masa-masa cang balik Calonarang né masa-masa cang jomblo. Masa? Jomblo. Tapi jani nu masih. Nu. Ngalih naé ini. Jomblo. Ah, jomblo. Oh, asal mau jujuk-jujuk, ja pasti jomblo né. Jomblo. Contohné to. Oh. Oh, dulu nah. Ané lingsir-lingsir melinggih betén. Aja. Betén, alih-alih pasti betén. Betén. Ané majujuk to pasti jomblo. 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 Adi cang bani ngorang kéto. Adi kéto. Pengalaman pribadi cang. Éngkén? Éngkén pengalaman sih? Mabalih Calonarang. Saja. Ada nak luh mabalih. Terus? Di depan. Oh. Ini nak luh. Eh, cang nak luh, cang nak luh, cang nak luh. Sini. Sini tuh mabalih, apalagi di tembok ada saru. Oh, kéné. Tahu. Ada ba cang jomblo, ada ba nak wani mak-mak ngadéng-ngadéng gitu. Biar sing lucu lawak, pasti gedé yo. No, éngkén? Éngkén? Gégé, gégé, gégé. Biar sing lucu lawak, pasti gégé, gégé, gégé. Kesempatan no. Tuh, apa kesempatan? Ané luh nengil. Nengil. Ané luh nengil, ci di wani, cang di luh. Nah, nah, cang di wani. Né luh tetep nengil. Ah. Sambil ngisi HP. Wih, ini nomor WA. Ai, sambil main HP, kedék masih. Éngkén? Tapi naon nang kedék né? Maksudnya? Gek, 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 gek. Iya. Sing emang ada ané no. Tuh, Bo. Tapi ci sing dadi orang gitu. Oh. Oh. Né jani liu alit-alit. Betul lah. Di. Éngkén? Neng, jak magenep raba ci di sisi, sing tawang ci panitia suba terus ngubaran waktu né. Nyéné. Nyéné, nyéné, sing kena ban cai gelah. Sing. Wih, gelah ka sing kena, ban gelah nyén. Ih, adi magelah-gelah aja gelah. Ih, gelah. Gelah. Oh. Nyéné. Nyéné. Né suba dwagung cainé sesai nyongcong bungut cainé dini. Oh, dagang lengis né. Mirip, mirip lengis, dagang lengis né. Man mancrongcong. Oh. Kunci kuda croncongan. Kayak to. Yo. Di kuda croncong, di kuda croncong, ah. Ingat né galah suba madan semang né. Semang. Né heran, cang. Adi heran. Orin cang tanggal ngigel tanggal 23, tanggal 24 cang mara pesu. Saja. Offside, offside deh. Offside di. Offside bedik sing geger. Sing geger. Eh, nyén sebenarnya né, ah? Nyén sebenarnya né? Telepon sing ada nyoscos kan. Gelar gelur. Orang gelah, Bran. Nyén né. Né suba kriana Patih Madri pang cai nawang. Sesuunan ci dini di Kediri aja. Ci. Adi cang. Pelih ci ngalih musuh. Ci ngalih musuh. Adi cang. Awak ci gedé kéné. Éngkén? Sing éngkén. Ada. Bang. Eh, sing gedé awak. Negak, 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 negak. Awak ci panci. Ih. Kéné, kéné. Né, éngkén kena né. Awak bojog mua mesep lah. Mesep. Negak, malu negak. Dah, topéng, dah, topéng. Negak, negak, negak. Negak.